Merhaba arkadaşlar, ben Abdullah ve bugün sizlere mobil serinin 3. bölümünden devam edeceğiz. Bu sefer farklı bir oyun. Sımulator offroad mı? Öyle bir oyun. Sonra okudum adını. Tamam. Gidelim. 12 ile basıyoruz. 13'e geldik. Bir üstten bakalım. Böyle değil. Böyle de değil. Böyle mi? Hiç daha güzel. Allah! Kazaya bak be. Yerden basmayalım. Böyle kaza mı olur? Basadık. İşte böyle yapalım. Bir kere de böyle gitmeye çalışalım. Neden böyle ya bu? Bu iyi. Biraz da yavaş gidiyor bu ya. Hızlı gitse tamam, sorun yok. Tek sorunları yavaş gitmesi. Ama hızlı gitse de biraz çarpabiliyoruz. Tamam. Geçtik. İşte bunun gibi hızlı olsun ya. Oha. Ne oldu ya? Sorun abi. Bir odun düşmüş. Bu son olsun. Videoyu bitirelim arkadaşlar. Zaman çok kısa geçiyor gibi ya bana. 3 dakika hemen doldu. Bir dakika oldu gibi bir video çekiyoruz. Bak bunun gibi yavaş gidenleri sevmem. Hızlı gitsin. Çok sever. Ya arkadaşlar bu araba Allah. Ya bu ne ya? Tamam, sözümü söyleyeyim. Acemilikte son noktayız ya. Bu ne ya? Ehliyetini daha almamış bebeler gibi. Ehliyetini almamış uzaylılar gibi aynı. 4 dakika oldu. Bu son oyun. Yani son oyun derken burada da kaza yaparsam videoyu bitireceğim. O anlamda dedim. Yani kanalımı kapatacağım. Öyle bir şey yok. O işte benim tarzım hızlılık. Allah Allah. Bu ne ya? Bir sorun çıkınca söylüyor. Bu arada arkadaşlar izlemeyi unutmayın. Like atmayı unutmayın ve bay bay.